Sitame dak ilitum alongsi dolo, ilitum a-Kathar sar lo. Si ilitum munthi lonang, amo ilitum abangphu, ilitum aphrang abang thanlo, Terang kehai abang. Isi lalo, kethek sar abangphu atum along pen ilitum charlidunpik nangji, lapen munthidunpik nangji, kosonsi alangtum keklem kedam ma, laso alam abang ilitum ardi pidunpik nangji pu, labangke alam acho alamlo. Lalo, neli kipuji abangke ilitum non ove kimi, ove kethur atum, kopisi ilitum hamphang along keponji ma, halaso alam abang ilitum akesar atum abang munthidun parsikpik nangji. Lasi non ladak ilitum bangso amei along kecharipon arta ilitum langdamlo pulote jumpik, Waisong Terang sitame arta jumpik sita dak Hidibong along Miribali ahavar along kosonsi aphrang keponji ma pu alanglitum arta chelanglepin pen asong amahang apathek arpu kedengpon abangke ilitum munthidam un-e. Lasi ilitum ove, ilitum sarpalamthe ta do. Apo amahang kethek ahut aso abang kelang thinunsi do. Non abangke Hidibong along Miribali arong arlo akesar atum do. Sita amo apor neli munthilo, theklonglo, penang akesar atum inut banghini ave. Lasi isi hem kechokim along pulote aphrangsi abangke nujok akesar abang dovek nangji, nujokpi. Nujokpi pulote akesar atumlo. Pulote hala itum asarnung along abangke aso do mati di, aphela, labangke ove kimi atumlo. Si anujok ta thirklong nangji, pen asarnung ta thirklong nangji, cheton nang. Chetonte pulote anujok thirchot ta chokche, asarnung jongsi ta thirklongkle pulote arve ar-e pen ilitum chingrai un-e. Lasi ilitum amunthidam nangji ke lalo. Akesar lapen ove kimi angbong bidi abang chetonsi, jakong pachetonsi, ilitum akhei ansose aphrang keponji aphan ilitum lasi jakong chelongponji. Si don marli atum apor sitame ilitum inghonpik nangji. Lalo neli kipuji abangke non ove kimi kethur atum lo kacharli ahin punon, methang arong kacherai punon, lammet lamchong ahin punon, jutang ahin punon, chokam amo punon. La do-an amo ason abangke ilitum che-otthip nangji. Ilitum lalo lammet, ilitum non ningjebom ke lamlo. Lammet kave akhei ke ilitum khei pu chipu un-e. Jutang kave akhei ke khei pu ta chipu un-e. Si jutang lapen lammet abangke tangka anung angno asonlo. Lasi latum abang pachekang un-e. Son thakthaksi isi akhei arjapji pulote akesar lapen ove kimi atum isivet aning do nangji. Lasi la ponchomlo pulote ilitum non pirthe kekirla along ilitum ansose aphrang pon unpo. Lalo ilitum lalo laso angbong pen ason along kejapon atum abang neli ke kamatha dam abang lahenlo. Aning abang ingthir-et nangji lapen aning abang theta nangji. Aning jongsi ingthir-et-e pulote, aning jongsi alangli abang angthin thetante pulote, laso akhei, laso Karbi aphan kejapon along aketikuk doji don marli atum. Lasi neli kipuji dam abangke lalo, tangka amahang itum lang nangne, jakong amahang itum lang nangne. Kelang nangji kopilo ilitum, ining aphrangsi abang ingthir-etnon. Ingthir-etlo pulote, halaso asong sitame ingthir-etsi dopo. Si lalo, ilitum non apor abang inghonpik apor, lasi lalo non ilitum dak kachingrum. Pi apotsi chingrum nangkok ma kado ita sitame chini. Neli dak mathalo rong phli arong angbongsi ladak kedo pa-an armung chetongte pusi neli kamunthi damlo. Sita non nanglitum arong teme pangbarlo pulote pini ilitum angbong ladak sitame nelitum ta munthi dam ba ini kethepon dolo. Dak Hidibong along Miribali arat atum ansose non ephrang abangke nanglitum paphrang unji, paphrang unvekji lapen arong tin sitame klar-er klarbor pen doji pu abangke pini bangso amei along kachetong alongsi neli thengpon longlo. Lasi don marli atum, ilitum non pirthe adang along pachetak atum ilitum along do. News Fast tangho, Hamren Abirta tangho, lapen penang an ilitum along dak nangchetongdun do. Alanglitum non pirthe aklam along dak Hidibong along Miri Bali, riso nimso aterang atum kosonsi non aphrang keponji ma, do-an alam sitame alanglitum pachetak ponpo, labangke ilitum aphan isi kopai keme. Non apor ahut alanglitum salajong salajong asai che-o pen pini dak apor chepidun apot alanglitum aphan sitame nelitum Karbi Jutang Asong ahin pen ning aklong pen chorolo, lapen neli pathe, pading ong tungte, ilitum manpeng sarpo atum ilitum along dolang, alanglitum bidi suri ilitum aphan than tekangpo, imum tekangpo. Laso alam kethan ason amung an abangke ilitum hala eseng aben bolong bipon pame pen hala iphu ta nok along abang kebidam ansose pathirdam klong. Laso abang anuttin ta ilitum laso abangke chesikdun nangpo. Lasi lalo alanglitum non ilitum manpeng sarpo nangchetongdun abangke ilitum kopai keme. Lason alangli amena arong, amena alongri along, alangli salajong asai do-ong pen nangchetongdun abangke ilitum kopai keme. Lasi don marli atum, neli pading ong tungtelo, si kadokave aphan ilitum Karbi Jutang Arat Amrang Sena sarpo kadokave aphan sitame hirjume hangsi neli lamthe pon thansi ripi cheklo, kardom, kurvangthu. Kurvangthu Sir Rim Terang aphan, lapen ilitum ahin pen Rongker akardom pajirlo, neliphan jumesen jumesen mate lamthe keme mate bidi keme nangthan pon thekpon alangliphan sitame ilitum alangliphan arnam along pen ahirjume pen ahirjume hangpisi alangli chethe pading nang pusi ahirjume hangpilo, kurvangthu. Lapen lamthe pithi hek pen nelitum ako apor pipon thuji Howraghat BDC Chairman Sir Ganesh Enghi aphansi apor pipon thiklo. Apor en-e pin pen alangliphan sitame rat along lamthe pajai aphansi choningri pon iklo. Kardom, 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 kardom. Lasi pini dak Hidibong along Miri Bali